Baik, sekarang ni kita akan masuk kepada area between two curve. If f and g are continuous with fx lagi besar daripada gx, function dia, ataupun yang ini berada di bahagian atas, ini berada di bahagian bawah, nanti saya tunjukkan macam mana. Then the area of the region between the curve y equals to fx and y equals to gx. Okay, ini adalah dia punya lower limit, ini adalah upper limit. From x equals to a to x equals to b is the integral of f minus g from a to b. Maksudnya macam ni, kalau kamu ada satu function fx, kemudian kamu ada function gx, dan bila kita lukis, kita akan dapat macam tu. So, cara nak cari area dia adalah kita akan tolak, okay, function yang berada di atas ni, curve yang berada di atas ni, tolak dengan curve yang berada di bawah. Sebab apa? Baik, kita sekarang tengah belajar tentang area under the curve. So, katakan function fx, okay, yang dia lukis ni adalah macam ni. So, kalau kita cari area under the curve of fx, kita akan dapat semua sekali ni. Kemudian, kita ada satu function lagi, iaitu gx. So, macam ni. So, kalau saya cari area under the curve of gx, saya akan dapat di sini. So, kalau yang atas ni, okay, ini yang fx, okay, kita tolak dengan yang gx, kita akan dapat yang di tengah-tengah ni, area yang berada di tengah-tengah tu. Okay, so itulah kenapa yang atas tolak yang bawah. Baik, so kita teruskan dengan example 1. The two curve y equals to 12x minus x square and y equals to x square plus 16 intersect at points a and b. Baik, soalan yang pertama adalah find the coordinate of a and b. Maksudnya sekarang ni kita tahu dia akan intersect, okay, dua function ni akan intersect dekat point A dan B. So macam mana nak cari koordinat A dan B? Caranya adalah kita akan samakan kedua-dua y tu. Katakan yang ini adalah y1, ini adalah y2. So A, untuk soalan A, y1 is equals to y2. So 12x minus x square is equals to x square plus 16. So kita akan dapat x square plus x square minus 12x plus 16 is equals to 0. So kita akan dapat 2x square minus 12x plus 16 is equals to 0. Simplifykan dahulu. So kita akan dapat x square minus 6x plus 8 equals to 0. Kemudian baru kita factorizekan dia. So kita akan dapat x minus 2 and x minus 4, okay, x minus 4 is equals to 0. So x minus 2 equals to 0, x minus 4 is equals to 0. So x equals to 2 and x equals to 4. Ini adalah koordinat untuk x sahaja, okay. Kemudian untuk y, so untuk y kita akan gunakan salah satulah, sama ada y1 ataupun y2, mana je. So when x equals to 2, y equals to, saya akan gunakan yang ini, x square plus 16. So kita akan dapat 2 square plus 16 which is equals to 20. When x equals to 4, y is equals to 4 square plus 16 which is equals to 32. So meaning that kita akan dapat point A dan B, iaitu kita katakan A adalah 2, 20 dan B adalah 4, 32. Okay, so selesai untuk soalan A. Kemudian untuk soalan B, dia minta kita sketch. So kita sketch dia. Baik, kita ada graf y equals to x square plus 16 dan satu lagi adalah y equals to 12x minus x square. Baik, yang ini senang saja. Okay, yang ini senang saja, iaitu dia adalah graf x square yang naik ke atas 16 unit. So kita akan dapat lebih kurang macam tu. Y equals to y1, okay, ini ini y2, ini y1. So saya label kat situ, itu adalah y2. Kemudian macam mana nak lukis 12x minus x square? So ini saya akan buat completing the square. So y equals to negative x square plus 12x. So y equals to negative x square minus 12x. So y is equals to negative x square minus 12x plus b over 2. So negative 12 over 2 square minus negative 12 over 2 square. So kita akan dapat, ini semua dalam kurungan. So kita akan dapat x square minus 12x. Yang ini kita akan dapat sama dengan 36, tolak 36.
So yang ini kita akan factorizekan dia, kita akan dapat negatif. Okay, dalam kurungan ini adalah x minus 6 square minus 36. So masukkan balik negatif tu, kita akan dapat y equals to negative x minus 6 square plus 36. Maksudnya graf kita sekarang adalah yang masam, okey, kuadratik yang masam. Kemudian dia bergerak ke kanan 6 unit dan ke atas 36 unit. So saya cuba lukis, most probably akan dapat macam ni. Okey, so kita kena check lah kita punya x-intercept dan y-intercept. Untuk y1, untuk y2 tak ada x-intercept, cuma ada y-intercept. Ini adalah 16. Okey, ini adalah 16. So sekarang ni saya akan cari y-intercept. Okey, y-intercept untuk y1. So y-intercept adalah apabila x equals to 0. So y equals to negative 0 square plus 12 times 0, which is equals to 0. Meaning that kita punya curve ni dia akan intersect dekat kosong. So saya akan redraw balik. Saya akan betulkan sikit yang ini. So dia akan pergi kepada kosong macam tu. Okay, so yang x-intercept tak perlu carilah sebab kita dah tahu dah kat mana kita punya area, iaitu dekat sini. Okay, dekat sini. Baik, kemudian apa koordinat yang intersect ni antara y1 dan y2? Tadi kita dah cari dah. Satu adalah 220. So sini adalah 220 dan sini adalah 432. Okay, so dah selesai sketch kita. Kemudian C, find the area enclosed by the two curve. Baik, so C macam mana nak buat? So sekarang ni kita tengok function yang mana berada dekat atas. Dia adalah function y1. Yang kat bawah y2. So kita akan integrate daripada mana ke mana. Okey, ini kita buat with respect to x axis. So kita akan ambil nilai x sahaja, koordinat x ni. So daripada 2 sampai 4. Kemudian function yang berada di atas adalah y1. Okey, kemudian tolak dengan y2. So ini adalah dx. So kita akan dapat integrate from 2 to 4. y1 kita sekarang ni adalah 12x tolak x square. Okey, tolak dengan y2. y2 kita sekarang adalah x square plus 16. Okey, so kita pemudahkan dulu sebelum kita integrate. So ini kita akan dapat 12x minus x square minus x square minus 16. Okey, kemudian simplifykan lagi, kita akan dapat negative 2x square plus 12x minus 16 dx. Kemudian barulah kita integrate. So bila integrate kita akan dapat negative 2x cube over 3 plus 12x square over 2 minus 16x from 2 to 4. Okay, so yang ini saya boleh pemudahkan dia jadi 6x square. So ini adalah 6x square. Kemudian kita akan substitute lah. Okay, so negative 2 times 4 cube over 3 plus 6 times 4 square minus 16 times 4. Okay, selesai. Kemudian yang ini dia akan jadi negative 2 times 2 cube over 3 plus 6 times 2 square minus 16 times 2. Kemudian kita akan tekan calculator lah. So jawapan dia kita akan dapat adalah sama dengan negatif 32/3 belah sini minus belah sana kita akan dapat negatif 40/3. So ini kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 8/3 unit square. Okay, so selesai untuk soalan ni. Baik, untuk soalan 2 saya akan skip. Okay, ini akan skip tapi saya akan bagi jawapan dia. Jawapan dia adalah sama dengan square root of 2 minus 1 unit square. Baik, sebelum tu soalan ni ada correction sikit. Correction dia adalah pada bahagian sini. Okay, y equals to 2 sin 2x. Ini kamu ubah kepada y equals to sin 2x. Okay, so kalau kamu nak try buat, boleh buat. Tapi ubah dulu dia punya soalan, ada typo kat situ, hilangkan 2. So soalan yang betulnya adalah y equals to sin 2x. Okey, sekarang ni kita pergi kepada soalan nombor 3. Baik, soalan nombor 3. Find the area of the region in the first quadrant that is bounded by y equals to square root of x, x-axis and y equals to x minus 2. So soalan ni dia cakap region dekat first quadrant saja, bounded ataupun ditutupi oleh function y equals to square root of x, x-axis and y equals to x minus 2. So sekarang ni kita akan cuba lukis.
Okay, so graf y equals to square root of x adalah macam ni. Kemudian graf y equals to x minus 2 dia adalah garis lurus dan dia turun ke bawah 2 unit, so macam ni. Kemudian x-axis, so kat mana dia punya area? Baik, curve, kemudian x-axis, kemudian kita punya straight line. Okay, y equals to x minus 2. So di sinilah kita punya area. So macam mana nak cari area ni? Okay, yang pertama kita tak boleh straight away cari area under the curve, sebab kalau kita straight away buat integrate daripada kosong sampai nombor kat sini ni, apa dia? Kemudian kita buat y dx, kita tak boleh buat sebab kita akan dapat sekali dengan yang di bawah ni. Okay, so kita tak nak yang bawah tu sebab soalan cakap at the first quadrant. So graf ni kita kena bahagi dua. Okay, yang ini kita akan buat macam biasa guna rumus ni. Yang ini kita akan buat curve ni, curve ni tolak dengan segitiga di sini. Tolak dengan segitiga di sini. Sebab area under the curve di sini kita akan dapat semua sekali ni. Tolak dengan segitiga yang berada di sini, barulah kita dapat area yang di situ. So sekarang ni kita akan ada berapa area? Dua area. So sini adalah area yang pertama, sini adalah area yang kedua. Sebelum tu kita kena cari dulu koordinat di sini berapa, koordinat di sini berapa. So cara nak cari koordinat tu adalah kita akan buat y1 equals to y2. Bila kita buat y1 equals to y2, kita akan dapat koordinat di sini. Kemudian yang di sini kita akan cari x-intercept untuk function y equals to x minus 2. So kita try buat. Baik, katakan ini adalah y1, ini adalah y2. So y1 equals to y2. So y1 adalah square root of x, y2 adalah sama dengan x minus 2. So x equals to x minus 2 square. So kita akan dapat x square minus 4x plus 4 minus x equals to 0. So ini adalah sama dengan x square minus 5x plus 4 equals to 0. So kita akan dapat x minus 1 and x minus 4 is equals to 0. So x minus 1 equals to 0, x minus 4 equals to 0. So ini adalah x equals to 1 dan x equals to 4. So yang mana satu nak pilih? Baik, kita cari dulu. Ini berapa nilai dia dekat sini. So y equals to x minus 2. X-intercept adalah apabila y equals to 0. So 0 equals to x minus 2, x equals to 2. Meaning that dekat sini nilai dia adalah 2. 2. So dekat sini mesti lebih besar daripada 2. So ini adalah 4. 4. So selesai situ. Kemudian kita akan cari area yang pertama. So area yang pertama adalah integrate daripada mana? 0 sampai 2. Function dia adalah y tadi. Y dx. Y mana? y1. Y1. So ini adalah sama dengan integrate daripada 0 sampai 2 square root of x dx. So square root of x adalah sama dengan x kuasa 1 per 2. So saya akan terus integrate. Saya akan dapat x kuasa 3 per 2 per 3 darab 2 daripada 0 sampai 2. So ini kita substitute, kita akan dapat 2. Ini 2 kuasa 3 per 2 per 3 tolak 0. So kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 4 per 3 square root 2. Unit square. Ini adalah untuk area yang pertama, iaitu dekat sini. Kemudian kita akan cari area yang kedua. So area yang kedua adalah sama dengan integrate daripada 2 sampai 4 function dia. y1 dx. Kemudian tolak dengan segitiga di sini. So segitiga di situ adalah sama dengan berapa? Dia adalah 1 per 2 darab dengan lebar. Lebar dia adalah berapa tu? 2 darab dengan tinggi. Tinggi kita tahu berapa. Baik, so macam mana nak tahu tinggi dia berapa? Kita ada graf y equals to x minus 2. So when x equals to 4, y is equals to 4 minus 2, so equals to 2. Meaning that dekat sini koordinat dia tadi adalah 4, 2. So ini pun darab dengan 2. So yang
area under the curve semua sekali ni tolak dengan segitiga di sini. So segitiga di situ adalah 1/2 darab 2 unit sini dengan tinggi dia adalah 2 unit. So ini adalah sama dengan integrate 2 4, ini adalah square root of x dx, ataupun x adalah sama dengan 1/2 tolak dengan 2 unit. Okey, tolak dengan 2 unit. So ini adalah x kuasa 3/2 per 3 darab 2 daripada 2 sampai 4. Nanti tolak dengan 2 unit. So ini kita substitute masuk, kita akan dapat 2 darab dengan 4 kuasa 3/2 per 3 tolak dengan 2 darab dengan 2 kuasa 3/2 per 3. Okey, tutup kurungan, tolak dengan 2. So kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 16/3 tolak 4/3 square root 2 tolak dengan 2. Okay, so final answer akan dapat 1.48 unit square. Okay, kemudian kita akan gabunglah. Okay, akan gabungkan dua area ni. So kita akan dapat final answer dia. So area adalah sama dengan 4/3 square root 2 tambah 1.48. So ini jawapan dia adalah sama dengan 10/3 unit square. Okay, so itulah cara untuk selesaikan soalan ni. Okay, so selesai untuk area of a region. Next video kita akan masuk kepada volume. Okay, itu sahaja. Thank you guys.